Pagi semua, di sini tuh baru jam 9:15. Kalau di Jakarta sudah jam 1:15 ya, karena perbedaan 4 jam dari Indonesia ke Saudi. Nah, ini sekarang saya sudah di tempat yang bersih untuk pengambilan di daerah bersih maksud saya. Ini kemarin mesin yang kemarin yang untuk mensteril alat-alat, semua alat yang kita pakai setelah kita operasi. Ini wadahnya. Mesinnya ada 2. Ini untuk DNC set. Terus suhu ruangan di sini 17,6. Nah, ini alat yang untuk mempres plastik kita. Ini ya, press langsung. Jadi cara kerjanya tuh sama. Kita on di sana, baru ada oke. Lalu kita pencet-pencet. Ini kita masukin ke sini, nanti dia akan jalan sendiri seperti ini. Tamer ke? Yalla Tamer, your morning. Fine, your machine problem for us. What's the problem? I don't know, sir. It's okay or not? No, not okay. For me, we are trying already. What time? This one? Today or yesterday? Nah, ini sepatu kita yang dalam pembersihan. Jadi nanti kalau sudah bersih, kita akan mengambilnya di sini seperti itu, bukan di daerah yang kotor tadi lagi yang di pertama. Nah, sekarang tuh degree-nya udah 70 degree Celsius. Oke. See our shoes now already clean, they will dry everything like our instrument. Very low. Kayak mobil kan masuk ke area wash kayak gini nih. Tapi kalau mobil ada sikat, di sini nggak ada sikatnya. طيب بريهيتنج يا نجوم ترون بريهيتنج هنا بروجرام اوكي لا خلاص بريهيتنج نو بروبلم بريهيتنج Nanti kalau udah selesai tuh ada printannya. Nah, ini dia untuk printannya, untuk kertasnya. Jadi kita lihat programnya itu sukses atau enggak. Oke. now I think I'm message هذا يستطيع البريك Sepatu yang spesial untuk di sini ya. Mungkin kalau di negara lain modelnya beda. Jadi kita bisa taruh di mesin. Karena kalau ordinary sepatu dia bisa mengecil karena panas sih ya suhu di dalam mesin ini. Dan pencuciannya cukup lama, bisa 1 jam lebih. Biasanya kita manual, sekarang kita dalam mesin tuh. Kalau nggak salah juga Jakarta juga udah ada ya, udah banyak yang nerima cuci-cuci sepatu segala, tas. Saya rasa pakai ini juga mereka, cuman modelnya beda kali ya, khusus yang untuk sepatu ordinary. I will come back.
I will come back. They're calling me to a meeting. No, let's go. Let's go. I will tell Turkey. I'm going to half work. Yes. Before marriage, I tell the store. And then you go to the store. But now, now, How I will talk to them? Huh? 4:50. Turkey will call me. No? No, I will call me. I will come back in 5 minutes. Hamedi only theory only. I told him I want to go to only there for a year. So Yes. and he understood there now. So, I can tell. Correct. Because tomorrow if I have any need, I want to go to there. Correct. No? Then I requested to there. No? So, Then they also thinking, na, if we are telling anything to her, she will refuse. So. Then how we do? like in that time we are busy, nobody helping us lah. You see, they can help for that charting only for paper, so but napi we are not that one. Tuh kelihatan ruangan satunya yang waktu tadi kita masuk ke. Clean now our shoes, very cool. But inside 85 plus 86 now. Okay. Still not finished. If finish, I will record again. Okay, bye bye.